Halo semuanya teman-teman, apa kabar kalian? Ketemu lagi di channel YouTube Fani CMG Project. Nah, di video kali ini teman-teman aku mau berbagi tips kesehatan. Ya, ini dari bahan alami tumbuh-tumbuhan yang ada di sekitar kita, yaitu daun jarak. Nah, ini teman-teman, akar dari daun jarak ini bisa mengobati dan mengencerkan dahak ya bagi kita orang dewasa, juga untuk anak-anak. Nah, ini dia teman-teman ya, sangat cocok sekali untuk dicoba di rumah dan bisa rasakan khasiatnya. Dan jangan lupa teman-teman, supaya tahu gimana cara buatnya, ditonton video sampai habis dan jangan lupa dikasih like, comment, share dan di subscribe ya. Selamat menonton. Nah teman-teman, ini kita sudah ada di tengah-tengah kebun ya. Ini ada pohon daun jaraknya. Ini sudah kita cabut dari tanah. Ini dia akarnya teman-teman. Nah, kita hanya membutuhkan akarnya untuk obat ini ya. Jadi kita tidak pakai daunnya dulu, tapi jangan dibuang karena nanti kita mau olah lagi daunnya. Nah teman-teman, ini akarnya sudah dipisah dari batangnya dan siap kita untuk bersihkan. Kita cuci sampai bersih supaya tidak ada tanah nanti yang menempel ya. Teman-teman, ini sudah kita cuci bersih ya. Hasilnya akarnya ini ada aroma gitu teman-teman ya, harum, enak untuk dihirup ya, segar, menyenangkan ya. Nah, ini teman-teman siap untuk kita masak atau kita rebus. Teman-teman, ini ya cara buatnya, kita siapkan wadahnya untuk memasaknya dan kita campurkan dengan 7 gelas air ya, 7 gelas air, jangan kurang ataupun jangan lebih, supaya zat yang nanti ada di kandungan akarnya bisa maksimal ya teman-teman. Nah, ini teman-teman aku sarankan ya, ini dicoba supaya teman-teman tahu khasiatnya. Dan ini teman-teman bisa diminum 2 kali sehari ya, pagi dan sore. Jadi air rebusannya ini teman-teman boleh kita pakai sampai 3 kali merebus ya. Jadi jangan dibuang sekali merebus, tapi bisa 3 kali, sampai 3 kali baru kita ganti yang baru teman-teman. Dan ini dia sudah mendidih teman-teman dan kita mau dinginkan ya. Ini sudah aku dinginkan dan warna airnya sudah keluar ya, agak kemerah-merahan gitu ya. Dan aromanya sangat enak, harum sekali teman-teman ya. Memang untuk tenggorokan atau tubuh kita sangat-sangat cocok ya, aku recommended banget. Jadi teman-teman silahkan dicoba. Ini dia teman-teman hasil rebusannya dan ini siap untuk dihidangkan. Nah teman-teman, ini rasanya air rebusannya ini agak sedikit pahit ya, sedikit aja pahit. Jadi kalau memang teman-teman mau kasih ke anak, jadi sarannya boleh dikasih 1 atau 2 sendok madu dengan setengah gelas ini ya teman-teman, sekali minum untuk anak-anak ya. Tapi kalau untuk orang dewasa bisa 1 gelas dan boleh juga ditambahkan madu, boleh tidak. Oke teman-teman, ini dia videonya, semoga bermanfaat dan semoga teman-teman yang lagi sakit tenggorokannya bisa sehat. Sampai jumpa teman-teman.